Hello guys, welcome back to my channel Antho Vlogs. Aru bi notun video ekta loi kena ahise. Bishi mon dukh la kotha aru bishi sad news ekta ahi kena ase apni lote. Sad news ki ase koile, Mintu bhai, Hello Dimapur koi kena ekta chokra ase aru tai laga mobile blast hoise Dimapur Haji Park te. To kenika kurina tai laga mobile tu blast hoise aru tai kiman jokhom khai kena ase. Right now etia tai laga ghor te ami ahi kena ase aru tai laga ghor te tai ki condition te ase apni khan ke bi dekhai dibo aru tai laga condition tu bishi dukh pai kena ase aru bishi jokhom khai kena ase koina ami janibole paise. Apni khan bi jani kena thakibo pare, etu video bishi viral hoi kena ase. To tai laga ghor te ahi kena ase, ahibi log kuri kena apni khan ke bi dekhabo. Haji Park te kenika kurina blast hoise, etu blast la bare te olop janai dibi viewers khan ke. Hoi, viewers khan, moi koi dibo. First of all to kunba ekta customer moi logot ahise, etu Assam laga thakise. To ahi kena moi ke koi thakise, to brother, moi logot to poisa nai, to please, morom para na ekta apni etu modot kori dibi na. To ekta battery laga dam to 1000 ase. To battery laga dam to 1000, tai to moi ki koise, request kori ase 600 para apni kori dibi na, apni logot to purana thakile bi dhali dibi na. Ar already tai laga battery to olop bishi phuli kena thakise. Phuli kena thakise na? Bishi phuli kena thakise battery to. To tate moi ekta risk loi luise, kile koisile, risk to enika ase, to tate moi laga to juntu battery thakise na, tai bishi purana loi bi dhali dibo. Hoile brand new battery asile moi laga te. To utu battery to actually ki hoise, connector bhangi na thakise. Moi laga te kuntu battery thakise, brand new battery thakise de. Acha, acha. To connector to bhangi na thakise. Connector bhanga time te to moi ki koise, chalo, etu la connector bhangi ase, tai la battery to phuli kena ase, etu change kori dibo koi na. To moi thik change koribo koi na, moi la, mohan la vacuum machine etu use kore, juntu heater gun koi. To heater gun para moi ekta step khulise, second step khula time te moi la hat to olop miss hoi jaise, hoi kena etu heat to battery to already phuli kena thakise to tai. Acha. Ha, enika phula time te to manu blast bi hoi jai mobile te, apni khan bi jani thakibo. Phone to blast hoi jai de, bishi bhag to over charge hoise koile, battery phuli kena thakise koile, apni charge kori thakibo, use kori thakise koile na, phone to blast hoi jai de. Automatic tai laga modot kuribole jaisile. Modot kura time te, enika kura time te, thik etu apni khan bi sabo pari ase. Enika blast hua to, etu apni khan sabo paribo. Moi la incident to enika ase de. Aya, bishi. Bishi biya para na. Bishi biya para jokhom hoise. Sabo paribo. Pura kala hoise na etu na? Pura black hoise. Aru skin khan to etu apni khan chuli khan bi juli na? Juli jaise. Chuli khan pura julise moi la. To etia Isor morom para moi ke Isor la blessing thakise. To ami etia to olop to recover hoi jaise. Aji one day complete hoise. To recover hoise, recover howa piche dawai khan bishi loise. To aji bi moi la etu la credit to kobo gole to bishi modot kora la moi la maiki para moi ke bishi modot kuri ase, tai caring to tai moi ke bishi caring kuri ase na. To etu para moi etia to olop to recover hoi ase. Kobole mon jai. Pintu bhai, apni mobile repairing kora tu kiman sal hoise apni? Moi Experience tu kiman ase apni? 2009 para moi etu repairing kuri ase, phone la repair kuri ase. Etu Hongkong market te moi starting para ase. Acha, 2009 para? 2009 para repairing. To apni tu bishi experience thaki kena etu aji incident tu apni la happen, apni la dukan te dikhibole paise na? Hoi, moi logote experience, hoi, battery tu phuti thake. Ami khan la market te na, enika nohoi, first time nohoi, phuti thake. Hoile bi enika jui ula to first time moi logote hoise. Aru dangor hoise etu tu? Dangor hoise. Etu moi la market manu bi jani jaise. To bishi help korise moi la market manu khan moi ke. To jui laga time te apni la dukan la saman khan, phone khan, nohole bi alag alag saman khan jaise. Etu khan bi julise na kene ase bro? Nai, etu alag khan to eku jola nai, only battery khali damage. Blast hoise. Blast hoise. Blast hua tu mane jui tu apni la face te lagise? Hoi, moi to first apni la hat te lagise? Jui to ula to enika ulaise to. Moi enika korise, enika kora time te moi la yate hat juli ase, hat to juli jaise, aru face laga yate chuli khan to pura juli jaise. Aya. Ha, to etia to moi ghor te manu ahisile chuli katibole, tahan para olop recover kori dise, hoile bi etia bi juli kena ase. Apni la dari bi juli kena ase? Hoi, etu khan to juli kena ase. Etia manu khan kunba to moi ke comment bi kori rakhise de. Acha. Tai koise, "Apni to mechanic to thik nai niki? Apni to training bhal para loa nai niki?" To tahan ke ki kobo, kobi to jawab. Gari driver bi chola time te accident hoi jai. Accident to hoi. Na? Hoi. Apni jiman dangor driver thakile bi accident, gari cholai thakile bi accident hua time hoi. Kiman expert thakile bi accident to hoi jai. Expert hoi. Hoile bi tahan eneka koa tu na hoi. 90% manu moi ke koise, "Aiya, Isor morom para apni bachi jaise de. Bless to God laga blessing ase apni laga opor te. Etu para apni bachi jaise." Nai to eneka to face bi khotom hoi jai. Aji moi apni bi aha to bishi khushi paise. Etu moi public khan ke bi janai dibole, apni la viewers khan ke, aru moi la viewers khan bi sai thakibo pare, Hello Dimapur la. To tahan ke koi to, at least to, hoi, eneka manu dukh hua time te na hasi kena na, ekjon ekjon ke na appreciate kuribole, "Ho, apni bachise." eneka kurise, bhal ase, next time te careful thakibi. Bishi manu koise, 90% manu moi ke koise, apni careful thakibi, bhal hoise, Isor para bhal kuri dise apni ke na. Thank God koi ase, kile thank God tai eneka recover kuribole chance ekta dise. Right now, etia moi tai la usor te bohi kena ase, aru tai la condition tu moi tai la hat khan sabole pari thaka tu, tai la chuli khan, tai la dari khan sabole pa tu na, bishi bia para juli kena ase, aru bishi jokhom khai kena ase tai. Tai right now eneka kotha kobole pari ase ami la video te. To etu karne moi tai ke thank you so much dibole mon jai ase. Aru apni ki kobole mon jai viewers khan ke? Kunba kunba to ase eneka mobile phone khan to direct khuli diye na, aru direct kunba scissor para nohole bi kunba chaku para bi eneka kuri battery khuli bole try kore. Hoi, shortcut kobo bhai, apni etu khan YouTube sai kena experiment kuribo gole to kitia bi nokuribi. Kile battery eneka khula time te to kitia kitia bi starting te to phone to apni battery para start hoi de, phone khula time te na olop bi miss hoi kena tweezer para apni battery te lagise koile phone bi phati bole risk ase. Apni najane koile to kitia bi nokuribi. Hoi, sabi, mohan jiman risk loi kena apni khan la kam kuri di ase, iman risk loi kena apni ke phone bi apni ke bi save kuri na moi di ase to phone to. Eku hua nai, phone to tai laga, moi notun battery lagai kena tai ke di dise. Aru tai bhal para jaise. Hoile bi moi kun etu khan ke kobole mon ja to viewers khan ke kunba eneka experiment kuribo bhabna kuri ase, nijor para display lagai lobo, nijor para eneka kuribo, kitia bi experiment nokuribi. For example, moi short apni khan ke ekta koi dibo, aji ekta sob ke awareness ekta di dibo. Sabi, apni khan online para display mangaise, ani kena mohan ke 250, 300 dise koile mohan eni fitting kuri dibo. Mohan to making charge to lobole ase, jana kotha. Yes. Making charge to lobole ase. Without making charge te ekun bi kuribole nai. Kile tai ghor rent ase, light bill ase, kintu tai nijor ghor para dibole nohoi na. To bas karke koi jabo, kitia bi experiment nokuribi, ahibi shop te ahibi, ki hole ami khan la responsibility thake, ekta dukan la phone, ami la phone biya hoise koile bi responsibility ami thake. Apni bhal dise koile bi ami apni la bhal kuribole, apni repair kuribole ahise to, apni repair kuribole ahise, to moi bhal kuri na dia laga moi la responsibility ase, napare koile brother napare, apni alag shop te sai lobi. Moi viewers khan ke bi janabole mon ase aru apni ke bi janabole mon ase. To apni la dukan ase aru apni eneka technician ase na? Hoi. To apni mobile khan ketiaba blast bi hobole chance thake. To apni khan etu fire gas koi na, etu fire gas kuntu jui bon kore. To etu apni la dukan te thakise na thaka nai? Aru keneka kuri na apni jui tu bon kurise? Etu la bare te olop koi dibo na. Hoi, etu bi ekta kotha ase, fire gas thakibo lage. Hoile bi mohan to phone technician ta bishi bhag to na, battery eneka phuli kena thakise koile na, direct kunba la help kuribole najai. "Eh, brother, notun pai jabo battery, notun kini lobi," koi kena na, battery phelai de ami khan. Replace kore. Direct replace kori de. Tai ke jeneka modot kuribo dise, eta apni ahi kena kunba ke koise, moi ke, "Bhai, moi ke modot kori dibi, moi la hate poisa nai." To ami ki koribo, apni jana manu ase, to ami to try koribo apni ke modot kuribole. To purana battery thakile bi modot kori dibo. Utu time te jodi moi la accident hoi jai, to apni koi kena koa nai moi ke accident to. To fire box la moi la kam nai, direct battery lobo, mohan change kori de. Aru ola laga risk thake de. Bishi risk ase na? Ola time te apni logote liquid na thakisile, mohan to liquid mari kena battery olai. Acha. Without liquid te na olai. Liquid maribo, spray koribo, etu piche te battery automatically remove hobo. Aru without remove te apni try kurise koile na, tweezer mari disu, eneka phati Direct blast hoi jabo na? Direct blast hoi jabo battery. To viewers khan, apni khan sai thaka nisina, apni khan bi jodi ghor te try kore ketiaba phone khan bana time te battery khan direct apni khan tani kena, nohole bi scissor para direct chaku mari kena ulai, nohole bi tester para eneka kurina apni khan tera kurina ulabole time te jodi etu mobile to jodi blast hoise koile battery tu na, bishi bia para incident dikhibole pabo apni khan la ghor te. To apni khan bi morom para etu eneka apni khan na try nokoribi ghor te banabole karne. To brother bishi sal para experience thaki kena kora nisina he. Aru right now etia tai la incident hua tu ene misa misi hua nai, manu ke help kori thaka time te etu try kori thakise tai, kena kurina tai ke banai dibo etu battery tu. To eneka banai dibo, banabole thaka time te he tai laga eneka blast hoi jaise. Aru blast hoi kena tai laga etia hat bi iman joli kena ase aru chuli bi jolise. To sabole jaise koile tai laga hat tu bishi bia para jokhom khai na ase. To tai etia kiman pabo? 200-300 pabo ekta battery change kora tu. Najane eneka pabo, but hoile bi tai laga etia condition tu sabole jaise koile tu etia tai 5-6 thousand pelaise koile bi, nohole bi 10,000 pelaise koile bi tai la recover tu nohobo. Etia right now jeneka condition te ase tai la hat tu, etu hat tu pura kala hoi jaise, kala hoi kena pura etia phuli kena ase. To apni khan ke etui kobole mon ase viewers khan, apni khan bi try nokoribi. To apni kiba kobole mon jai niki? Viewers khan ke kobo, eneka kitia bi manu la opor te hasibo nalage. Acha. Kunba manu to hasi thakibo. Yes. Kunba manu to ene hasi thakibo, "Eh, etu najana manu khan ase," hasi thakibo. Etu khan to foolish ase. Hoi. Etu khan ke koi dibo, na hasibi, Isor manu khan ke hasibole chance de na, hoile bi hasa to na, kunba manu bemar ase, kunba dukhi ase, parise koile tahan ke modot kuri dibi, hoile bi nahasibi, hoile bi hoi, moi Isor logote prarthana kuri dibo. Isor ke koi dibo, apni jaldi bhal hoi jabo karne etu koi dibo pare, prarthana koi dibo, comments te eneka kuribo pare na. Hoile bi hasibo na pare, smile di dibo, comments te jai kene smile dibo, bhal ase, misa misi mechanic ase. Etu khan to ketia bi manu la, apni aji hasibo, kali apni bi eneka hobo pare. Happen hobo pare. Nijor logote bi. Nijor logote pare. To eneka to ami khan to ketia bi nokoribo, kile ami khan dunia te jane, manu khan logote ketia bi nahase. Isor sobke koise, ekjon dukh te thakile ekjon ke modot koribi. Apni dukh te ase. Khushi paise etu apni eneka. Hoi, ekjon apni dukh te ase, apni bi tai ke modot koribi, parise koile. Na, hoile bi manu laga dukh sai kena nahasibi. Manu laga happen hoa time te manu laga osor te jai kena parise koile tai ke sabi. Hoile bi hasa laga right to apni ke nai to. Hase kitia moi khan happy kitia hoi jane. Family member, cousin khan, brother khan sob eke logote bohi kena kheli ase, dhamali kuri ase. Hasibo lage, hasise koile moi laga mind sharp hoi jai. Na? Yes. Eneka to kitia bi manu khan dukh time te kitia bi hasibo nalage. To thank you, apni yate aha to bishi khushi paise moi la interview loa to aji. Viewers khan, apni khan sai thaka nisina tai laga incident tu keneka hoise, kintu incident tu alag manu khan kunba jodi etu kuri thaka manu ase, nohole bi kunba eneka hobole pare. To etu para etu video tu apni khan laga family, nohole bi apni khan laga bosti khan te, apni khan laga friends khan laga circle te apni khan etu video tu share kuri dibi. Tai laga incident tu keneka dikhibole paise, eneka incident tu aru happen nohobole karne etu video tu aru apni khan share kurina apni khan laga friends khan logote, family khan logote janai dibi koina janai di ase dei. Thank you so much. Aru apni ke eneka moi ke ekta time dia karne, tai laga condition tu bishi beya ase hoile bi tai ke moi request kurise, request kura karne tai ke meet kuribo parise aru meet kurina kotha bi kuri loise. Aru short video ekta dekhai dise apni khan ke already. Keneka happen hoise apni khan already jani ase.